Nyob zoo tsoom saib sawv daws yom, ntawm no kuv coj peb mus txiav DJ na. Peb yuav nkag mus thawj hom yog lub khwj tso na. Tau nkag hauv tso. Thaum nej tau nkag lub khwj no yom, no kuv twb txiav txiav lawm na, ces thiaj li tawm li no. Yog nej cov tsis tau txiav mas tsis tawm li no, nws tawm kiag daim naj puas dawb dawb xwb, tam sim no kuv twb txiav txiav lawm yom. Ces peb mus txiav duab tshiab, pauv duab tshiab no na. Kov saum no. Thaum nej kov tawm los li no lawm yom, nej nyem lub twg? Nyem lub no pom, nyem lub qub no pom, los yog lub tshiab no pom, los yog lub no pom, los yog lub no pom, los yog lub no pom, los lub no pom, los lub no pom. Nyob tom nej nyem na yom. Peb mus xaiv tso, tau kiag no, tsis zoo nkauj, tau no, tsis zoo nkauj thiab, tau no, tsis zoo nkauj thiab. Rov qab mus txiav tus noob xaus no daim, tab sis muab duab, tus noob xaus cov duab tshem tawm yom. Ces nej swb los hauv no, ces nej los kov qhov no, kov nkag tawm plaws li no yom. Thaum nej nkag tawm plaws los li no yom, nej tsis tau txiav dua ces nej tsis tau muaj duab los nyob no na. Thaum nej nkag tuaj thawj thawj hom tawm plaws ces nws tsuas muaj cov no du lug xwb na. Tab sis mas kuv twb txiav txiav na yom, ces thiaj li muaj duab los tawm los nyob saum no na. Tab sis mas kuv yuav coj nej mus saib thaum kov li nej tawm tuaj zoo no na yom. Nej tawm tuaj kiag ces zoo ib yam no xwb na yom, tsis muaj duab li yom. Ces nej mus kov saum qhov muaj peb thaam saum no, kov nkag saum no, ces liaj qhov hu phaj no na. Thaum nej tawm tuaj mas tsis tau muaj qhov xiav no, tab sis kuv txiav txiav ces muaj qhov xiav no na, dub tag nrho yam no yom. Ces nej tau nkag qhov hu phaj no na, tau nkag, nej cov duab nyob tag nrho no, cov xooj uas tuaj nyob ntawm no, xooj Messenger tuaj nyob ntawm no, cov nej thaij nyob tag hauv no yom. Ces peb mus txiav cov hauv WhatsApp yom. Tau hauv WhatsApp ces swb mus, swb mus li no ces peb txiav txim mus, rov qab mus txiav tus noob xaus no li na. Piv txwv rau nej xwb, tab sis mas nej mam mus xaiv nej cov txiav no. No yog kuv qhia nej xwb yom, kuv muab tus noob xaus no daim duab txiav rau nej saib xwb. Ces nej taum kiag nkag daim duab no na. Thaum taum nkag los li no lawm ces nej thim kiag rov qab tawm li no lawm, ces nej mus kov saum tus xaus saum no. Kov saum tus xaus no ces nws copy los nws tawm los li no. Ces nej liaj kiag taum kab thib ob no no yom. Taum kab thib ob no. Thaum taum kab thib ob lawm nws tawm no ces nej taum kiag kab thib ob no thiab na. Taum kab thib ob no kiag thiab. Thaum tawm los no lawm ces nej taum kiag ntawm daim duab no na. Ces nej xav maj piaj daim duab hauv no. Thaum tawm no ces nej kov kiag qhov no na. Kov los no ces tawm duab no yom. Ces nej rov qab liaj kov daim, nej mus kov pas tas kuv coj nej mus saib tias txiav tus noob xaus no li dua no na yom. Nej rov qab mus liaj kov daim qub no thiaj pauv laib na. No ces peb thim dua, twb pauv laib lawm yom. Twb pauv laib nws nyob hauv ne. Pas tas mas yog daim tsom iav me me qaiv ntawm no nyob hauv no thiab yom, tab sis mas tsam no twb pauv laib. Daim duab hauv no txawv lawm. Pas tas mas daim no nyob hauv no, peb twb muab pauv laib lawm yom. Ces npaj no peb yuav mus pauv daim me me hauv no na. Ces peb rov qab mus taum tus xaum saum no. Qab mus taum tus xaum saum no dua. Thaum li no lawm ces nej taum kiag kab yus lub kawg no na. Qhov no yog qhov pov daim duab me. Taum kiag li no ces tawm los ces nej rov qab kov kiag kab thib ob no thiab. Kov kab thib ob no los rov qab tawm no ces nej saib rov qab kov kiag ntawm qhov kuv khij liab no thiab, ntawm daim duab no thiab. Rov tawm los li qub nej kov kiag qhov no thiab. Kov kiag qhov no tawm plaws los dua, nej rov qab kov kiag daim duab qub. Kov kiag daim duab qub. Thaum nej kov li no lawm yom, ces nws twb laib lawm yom, nej saib twb pom ploj loog sab hauv no twb laib lawm, ces nej yuav tsum tau thim lawm xwb na. Thim li no, ces nws twb los laib kiag li no lawm yom. Ces npam no ces peb ho los mus tso na, taum qhov tso hauv no. Nws yuav dhia tau zoo nkauj heev, ces kuv yuav qhia peb mus rub los ua video thiab yom. Nej mus taum qhov tim no, taum kiag nkag, tawm los li no, swb rau hauv no. Muaj ob qhov chaw xaiv nkaus. Qhov thib ib ntawm no ces laib tag nrho zaj nkauj na. Tag nrho zaj nkauj, piv txwv li tias 2 nas this yom, laib tag nrho. Ho yog nej kov qhov ntawm no ces laib 15 nas this xwb yom, nws yuav tsis tag txoj nkauj yom, ib yam txoj nkauj 2 nas this ces nws laib 15 nas this xwb. Yog nej kov qhov thib ib no ces laib du lug 2 nas this. Ces peb mus kov qhov 15 nas this xwb yom. Kuv coj nej los saib no xwb, ces nej soj qab saib mus saib nyiam qhov twg. Qhov no ces yog 15 nas this, qhov no ces yog tag nrho txoj nkauj. Kuv coj nej los saib no xwb. Thov nej ho pab mus tiv tam kuv tus YouTube Nuj Ntsais Vwj Channel thiab. Khaws li ces kuv los coj nej los qhia li no xwb yom. Sib ntsib dua lwm daim video thiab. Pab mus kov like kov share rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.